Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Diyos marhay na Viernes sa tuya agabos po na mga nag-iiba-iba, nagdadarangugan man. Viva Señor Santo Cristo! Petsa 19 na ngunyan kan Mayo 2023. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan Banwaan po, naglalaom na yaon po kamo dyan, nagdiretso sa mga paraan tabay. Igwa man ni nagdiretso sa pagdadangog, tasagkod man kitang alas 10:30. Sa programa, nag-iimbitar kami, mantang kamo dyan siguro naghanda na kan pangudtuhan sa indong mga kusina, sa mga karenderiya, turo-turo, kare-karehan, restaurant. Gamitan sa tuyang sponsor, Petron Gasul. Ray na agatabi dyan sa Indo sa Petron Tap Gas Gasul sa Daraga. O dyan baga sa Petron Gasoline Station. O dyan sa may saod mismo. Mas lalong minasirampoan sa indong pangudtuhan, meriendahan, pamanggihan, pamahawan kun Petron Gasul an sa tuyang kairibanan. Sige daw lamang tabi, kumusta man kamo dyan sa sentro kan Legazpi. Dyan sa Daraga, Albay District. Pati na po sa man iba-iba man na lugares kan bilog na probinsya ning Albay. Sa siyudad kan Tabaco, marhay na aldaw tabi sa mga nag-antabay sa Premier Distrito man. Nadadangog kita po sa 106.9 WGB-FM diyan sa Tabaco asin sa Premier Distrito. DCGB po ini sa indong na antabayan ng Tingog kan Banwaan. An sa muya po dyan na pag-iriba. Sa First District, si kumpadreng Jomar Bien. Siyempre, sa men and women po kang 106.9 WGB-FM sa pangenot ni Station Manager Sir Dex Velez. Udig di man po sa Segundo Distrito, siyempre. Puwerte naman su finals kasubanggi kan sa muya man na sister FM station. Digdi sa Legazpi sa 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka? Yung hataw at galaw kasubanggi. Successful na naman. Institusyon na yan kada Magayon Festival. Yaon dyan si kumpadreng Al Armario and Galero Joshua Bino. Mantang ang nanginganot po dyan sa samuyang news team and Field Commander kumpadreng Jimmy Nasalita. And syempre ay si Boy si Boy, congratulations sa christening kan sa imong aki. Ngunyan yung bunyag kan aki ni Boy an samuya pong mata sa kalsada. Henry Mata. Fiesta man ngunyan sa indang lugar karaboy na mata. Amigong King Reginaldo, kumusta ka po dyan sa indong lugar sa Bangkeruhan? Mabuhay katabi amigong King Reginaldo. Ano lamang ang pinagsisibut-sibutan tabi amigong King? Regard sa familia Reginaldo. Sa control technical, diyan po sa mga nagkakadarangog dindo sa radyo sa AM band,
Yaon dyan si Compadreng Nalbaldo. Yan na broadcast na nadagog po nindo sa radyo ha. Sa traditional AM radio. Pading Nalbaldo is in the house. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Yan sa Dapdap ha. Dapdap maray na aga tabi sa indo. The home of Senyor Santo Cristo. O may misa tabi dyan ha. Pasalamat lamang kay Senyor Santo Cristo. 5:30 kaya 5:30 PM. Sa newsroom, siyempre tarabang-tabang po yan sa abang kan mga istorya, sumada kan mga nagluluwas na informasyon lokal, national, international, nanginginot dyan, nagsusuperbisar. The ever-reliable News Director Mar Dela, katabang si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, and siyempre sa samuyang social media platform, si Jimos Barrios. Nagtatabang man dyan, si Nicole Ann Gloriani. And syempre sa IT, yan. May broadcast kita worldwide, netwide, sa internet, online. DCGB News Online sa Facebook, sa YouTube, DCGB Legazpi City. Yaon dyan, Thresia Marilitana, asin si Richard Astor. Ako man po sa indong servidor sa radyon sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na hapon o kaya maray na aldaw. Hali sa Pilipinas, good morning sa mga nakaantabay dyan sa DCGB News Online sa Facebook. Please po maki-share akan sa tuyang broadcast tanganing dakol man po. So sa tuyang mga tawaning serbisyo worldwide ha. Yan, Migong King, good morning and regards sa familia. Yan, Maraynal daw tabi palan dyan kay Chu Henry Guerrero. Sagkod kay Chatit Guerrero yan sa compound kan Macapa Corporation. Get well soon, Chu Henry ha. Marayta medyo nag-stabilize na sa kondisyon da ni Chu Henry. May diit lang na surusipon, Chu Henry. Chu Henry, good morning tabi sa imo. Sagkod kay Chatit Guerrero. Yan, dyan sa Indo. Kumusta si Sir Edsel Guerrero? And syempre, si Don Caloy Loria, Caloy SD 25. Yan, ang SD, Segundo Distrito. Konselo ba yan? No? Sige daw, mag-ure-restore kita tabi, ha? Inimanungod po sa mindset, ka nagkakapira. Fuera de los Ubos, yan. May tao tayo sa sala tabi. Tres, baka kung iguning tuyo. Yan. One time, nakaistorya ko ini si Kaloy SD 25, yan. Tres may tao sa sala. Taga motor trade. Good morning sa mga taga motor trade. One time nasa batang ko ini sa cathedral si Kaloy SD 25 we have a meaningful exchange of ideas and dakol na mga wisdom an gusto ban kaining ma-share ni Kaloy na Loria. Ngaya Pio, it's worth sabi na nga ni listening. Inda ko kamo tabi mga parantabay. Maray na agad yan sa Albay District Market kay Kasag tabi. Mga barkada man dyan ni Kaloy SD 25 sa Albay Public Market. Sabi ko, kumusta na tabi Sir Kaloy SD 25? Ngaya, Pio, sige sanaan sa tuya man na balo nin kumbaga ural daw na pagpaabot man lamang ning pangungumusta buda pagpaabot nin mga informasyones o mga ideya sa satuyang mga kaimanwa. Yan. Kung ano po yan na pinag-uristoryahan ni Kaloy SD 25, pwede tayo ning kapurutan man kayo ning wisdom, and I don't know if you will agree or makakapurot man kamo ni nagakanigong wisdom sa mga nag-adang-adang na ehersisyo politikal
Yan, mga ideyas man po ni Don Kaloy Loria, Kaloy SD25. Kung sa Indo man po na baga maging palatable kumbaga and igwa man ning kapupurutan tabi. And kung kayang gibohon Yan. May report mo na kita dyan sa luwas. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, good morning. Good morning, pade. Kooperasyon sana kan publiko. Pigahagad ngunyan kan mga pulis para matapos magayon festival na tranquilo. Yan ang panagos man ang pangapudan kan ibang mga pulis na nagkauronta digdi sa Albay ngunyan na mga nagmamaranihar kan mga aktibidades kaning magayon festival sa Pasi Orden sa panginot iyan o sa order mismo ni Police Colonel Fernando Cunanan, Provincial Director kan Albay PPO, na nagpadaranin mga puwersa digdi sa Legazpi City sa pagbantay kan magayon festival na madali nang matapos sa Domingo, Mayo 21. Unya nabanggi Coronation Night kan Miss sa Daragang Magayon sa Albay Astrodome. Kaya yaon naman ang preparasyon kan PNP sa Pasi Orden. Sa linggo may parada giraray bago ang closing ceremony sa tarmac diyan sa dating Legazpi City Domestic Airport. Kaya dakulang marayan papel ngunyan kan PNP sa pagamantinirman kan Pasi Orden. Sa eksperyensya kan mga inot pangaldaw, naging matrangkilo man ang gabos, basta ang importante yaon sana ang bigayan, disiplina, asin kooperasyon kan publiko na panagos pinag-aagad kan mga polis na naka-assign digdi sa pagmantener kan Pasi Orden na relasyon sa selebrasyon kan Magayon Festival. Yan papalit namin ang informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat Kumpadre Ngal sa inisyal na bungkaras ka na istorya dyan sa luwas. Sa tuya yan na pag-uro-istoryahan man within the program. Ngunyan pong pagkaldaw. So balikan niya to naka-uro-istorya ko ini dyan sa cathedral sa compound si Kaloy SD25 Ako daw nga piyo kung kaya na maliwat ang mindset or frame of mind kan sa tuyang mga butantes budakan publiko in general niya ko itong gustong sabihin mo ito baga ngayang pag-igwanin minapasyar ngayon na kandidato or makandidato or ilihidog opisyal kagawad, yan ang mga konsihal, si gobernador, senador, congressman. Daw nga kung kaya pang baguhon ang mindset kan tao na pag minapasiring ang mga iningaya sa komunidad, mahali na itong mimirar sa inda na garo ngaya alkansiya. Yan. Kung garo alkansiya? Ito baga ngaya piyo na pag may minapasiring halimbawa sa sarong lugar na gusto man makiuro-iristorya lamang, makulibat kan mga partidaryos, kan grupo, kan amigo, maisi kung anong yaon dyan na kamugtakan kan komunidad, mahali itong maski pa diit-diit ngaya, mahali mindset na pag igwang minapasiring dyan na politiko, ang pig-i-expect kan tao pading nald, mataonin kwarta, mataonin goodies. Ining goodies? Mataonin pansit, mataonin kung ano lamang baga. Taan sabi ni Don Kaloy SD25 kung arog ngaya ka na permi ang mindset, daita man ngaya mababasol
ang mga politikos o mga would-be politicians na pag nakapwesto ang mga ini, if they will be pushed to the limit, na permi na sanang ang pag-iisip ngayakan publiko, hahagadan su politiko ta. Pag dai nagtao, mamimiligro kapag abot kan eleksyon, ang mangyayari ngayakayan, these persons will be pushed through the limits, so much so na yaon po ang temptation ngaya na sain man babawion kan mga ini tangani isa nang matustusan so daing katapusan na pagparapanghagad kan publiko, yaon ngaya ang temptation halangkaw na level for corruption. Igwa man bagang punto pa dignal dade. Hilingon mo ngaya. Ang saro baga ngayon congressman for example, ang trabaho kaan, bako man na magtaonin kwarta, bako na magtaonin jetmatic, bako man na magtaonin bula, nin trophy, bako na magtaonin para sa bunyag, para sa kasal, bako na magtaon na pampampers, pang diaper or what. Ang prime responsibility ngayon nin sarong mga congressman or legislador, maglihislar nin lay, magibo nin lay na papakinabangan kan komunidad sa lado kan edukasyon, sa lado kan agrikultura, sa lado kan ekonomiya, sa lado kan oportunidad na makapagbagong buhay, among others. Bako ngaya itong ang paghiling sa mga politiko and would-be politicians na kwarta ang itatao. No matter what, kung capable or no matter what ngaya, how noble is the intention, kan sarong mga kandidato, sarong politiko, pag dai ka nakatustos, dai ka nakagawgaw nin kantidad, dai ka bubutuhan. Gan are the days gayud na arog kan ang nangyayari ade. Kung pag-isipon, tama mabaga. One time nagpasiring na monitor ko duman sa nagpasiring diyan sa Villa Hermosa sa Rapu-Rapu si Kaloy SD25 di nagretrato, may kon sa Facebook, nagbisita lamang duman. Yaon pa ang frame of mind na ini, ang mindset na ini. Igwang mga nag-comment, pasiring ka lamang diyan nga, dai ka lamang ining bit-bit, dai ka lamang ining itinao. Yan. Hindi ba pwedeng mapasiring dyan ta? Makiuro istorya lamang baga, maaram ang sitwasyon. Na daig kitong nakatuda na igwa kang bubuhian na kwarta na. Pag mapasiring ka dyan, naglalaom ang komunidad na matao kang kwarta, di ba mapupwedeng haliun iyan? Inda ko sa natabi kung ngapit na panahon, mabirik na ang mindset na iyan tabi takunarog kaya na igwanin mga nag-adjust bagang magkandidato na pinagalan manindaan sa indang natipo na kwarta through legitimate means. Halimbawa, naghinguha man na mapadakulaan sa indang kumpanya, naghinguha na mapadakula man an sa indang naakumular man na mga pinagtipunan through private sabi na nga ni sa diring paghinguha bako sa gobyerno tabi nya siyempre pag nakatipon-tipon man ang mga iyan, pinagalan man bagaan tabi day man nangangahulugon na uubuson man pang tao sa nata nagiging nakitang dependent and igwan nakita ning kultura na arog kaya na kung si sayso nakakatao iyo ang iboboto yan. Inda ko tabi, tamaski nga ng simbahan katolika, nagaparaad bukar baga na mawara na iyan nasiring ka na bagay, pero paraspas na dila kan mga obispo, kan mga kapadian, the culture remains the same. Arog na kayan, inda ko sa natabi kung kaya pa sa mga masunod na eleksyon, here comes the election sa barangay, tabi. Yan. Papaano na sabi ka, nagko niya na mo, gurano naman na ngayon, so, paipit, yan.
Ay nangayakan kang kon dahil lamang nga ni nakapainom. Dahil lamang nga ni nakataoning sa gin. Bako? Kada mga iyan na mindset na-amplify ta sa kadakulan kan minalaom na sana sa mga would-be politicians and mga politicians. So mga politicians, pera de los obos, yaon ang temptasyon na pag yaon na sa pwesto, naturalmente mahanapan ni kakanigong paagi, tanganing suin